Amek ara qabel azekka Germaḥ Masinisa? Amek ara qabel azekka Kamal Ircen? Amek ara qabel azekka Kamal Matoub Lwennas? Alors que uɣalen c'est des postes avancés n la gendarmerie coloniale algérienne di tudrin. Asmi i wwḍen nɣan-aɣ tirwiḥin, ass-nni d asif idammen i d aɣ-iferqen akk tmurt n Lezzayer, ay atmaten. A wid yeqqaren d acu ara nečč ass-a. Kabylie Libre. À vous qui êtes appelés à poursuivre notre œuvre, nous savons combien est lourde la responsabilité que notre génération remet entre vos mains. Nous en connaissons le poids depuis que très jeunes, nous aussi, nous l'avons reçu de nos aînés. À votre tour, vous aurez à la léguer à vos cadets qui la remettront à vos enfants. Ainsi, de nos lointains ancêtres à nos arrière-petites-filles et petits-fils, et ce, jusqu'à la fin des temps, chaque génération de Kabyles est anoblie par l'histoire qui lui confie la mission de perpétuer notre souffle de vie, de dignité et de liberté de tout temps menacé par des tyrans et des envahisseurs. Vous aurez vous aussi à insuffler à cette parole aux multiples accents que nous tenons de nos anciens une vitalité et un dynamisme qui seront décuplés par votre descendance. Le kabyle qui fait notre originalité et notre fierté en tant que peuple, cette langue qui nous vient du fin fond des âges et de la grande famille amazigh, est ce que nous apportons de meilleur à l'humanité. Il exprime notre âme, notre être et notre terre face au déchaînement des hommes et des éléments dont il freine la folie en leur montrant combien notre attachement à la liberté est sans limite, notre hospitalité légendaire et notre respect des autres peuples total. Anda ara tt-tdukli? Ar sawal i tdukli, anda ara tt-tdukli? Rẓan-aɣ ikabaren, ad tt-id-tini akkagi, les carriéristes politiques, wwḍent-d les législatives, imi leḥqen ɣer lḥiḍ, ẓran belli tamurt taqbaylit ur tettbuṭ ara, nnan-ak nekkni, on est les acteurs de boycott. I lboycott-agi-nni umbeɛd d acu ara k-id-yawi? Mazal-ik tumneḍ s tmurt n Lezzayer, ur texdimeḍ ara une autre action, txedmeḍ lboycott. I umbeɛd kemmel l'action-inek. Sɛan rebɛa les militants, d wid i yettaṭṭafen les postes, ttɛicin, xeddmen des carrières politiques, ttɛicin ɣef weɛrur n wegdud aqbayli, s yis-sen i rẓan tamurt taqbaylit. Imeɛna ur ten-ttlumu ara nutni, ad d-uɣaleɣ ula ar ɣur-neɣ nekkni, i nekkni s imunnanen, i widak-nni imi nsemma les sympathisants. Win akken ara k-yinin nekkini ih i timunent n tmurt taqbaylit, annay aqbayli ur yesɛi ara tabɣest ad t-yerfed, ur yesɛi ara lkuraj ad t-yerfed. Lukan i d-kkren akk les sympathisants i yellan di tmurt taqbaylit, am yiwen wergaz am yiwet n tmeṭṭut, wid i yumnen akk, wid i yumnen akk s usenfar n timunent n tmurt taqbaylit, ur yeṭṭar ara lbaṭel i yeḍran ɣef Iqbayliyen ass-agi. Lukan mkul yiwen i yumnen s tikti n tmurt taqbaylit, yasumit, ur yeṭṭar ara lbaṭel i yeḍran ass-agi ɣef watmaten-nneɣ, ɣef watmaten-nneɣ d tiyetmatin-nneɣ di tmurt taqbaylit. Malheureusement, malheureusement, skecmen-aɣ lxuf. Nniɣ-d anda-ten wid n 2001 i yettqabalen rṣaṣ s idammen? Amek ara nqabel azekka Germaḥ Masinisa? Amek ara nqabel azekka Kamal Ircen? Amek ara nqabel azekka Matoub Lwennas? D wiyaḍ, d wiyaḍ, d wiyaḍ i yefkan tarwiḥin-nsen. Amek ara ten-nqabel azekka? Mi ara waliɣ yiwen yettɛici di tmura lberrani, ula di Facebook, ur yesɛi ara lkuraj ad isdukkel tawlaft-ines akked tewlaft n wannay aqbayli. Ad tsemmin akk iman-nsen, mkul yiwen amek yettsemmi iman-is. Ad skecmen di la clandestinité bessif. Ass-agi yewweḍ-d wass anda taqbaylit tuḥwaǧ iqbayliyen. Telliḍ d aqbayli, ɛassem taqbaylit-ik. Telliḍ d aqbayli, bedded ini-d d aqbayli. Telliḍ d aqbayli, qabel akken i qeblen wid iɛeddan. Ɛassem taqbaylit-ik. Yewweḍ-d wass anda refden tilawin daxel n tudrin, iɣewden tilawin daxel n tudrin, neqqim nettferrij, ad nessawal i tdukli. Ikabaren qqaren nekkni les acteurs de boycott, ma d agdud aqbayli, yewwi-t wasif, ma d tamurt taqbaylit, yewwi-tt wasif. Amussu n ufraniman d win i d-isawlen i une grève générale. La grève-agi isawel-itt-id Awal n Mass Aselway ur t-tettuɣ ara. Ttwaliɣ asmi d-déclaré la grève générale, allen-iw ččurent d imeṭṭi. Mass Aselway a wen-yeqqar ma neɣleḍ, surfet-aɣ. A wen-yeqqar nekkni on est là, nebɣa ad nsellek tamurt taqbaylit. Lḥif, lḥif i yellan di tmurt taqbaylit, yeṭṭef-aɣ akken ma nella. D amunan, d amilitant, d RCD, d amilitant, d FFS, ula d iɣerdayen-nni i d-yekkren, sbedden-d iman-nsen di les listes-nni, atan nekkni RND, ma mačči d wid i yeǧǧan akka ɛeddan, bien sûr, akk uɛrur n watmaten-nsen, yiwen n lḥif i ɣ-yeṭṭfen di tmurt taqbaylit. Iwweḍ-d Remḍan, ur zmiren ara ad d-aɣen tabidut n zzit. Am umunan, am win yellan d amilitant n RCD neɣ iceṭṭeḥ di lḥirak. Kif kif, yiwen n lḥif i d-yezzin i tmurt taqbaylit. Wa d awas akka atan iẓdem-d ɣer tmurt taqbaylit. C'est le moment anda nekkni nessawel-awen-id i le débat. Nenna-awen-id lḥirak-nwen ulac anda ara ken-yawi. Nenna-awen-id tura nessaweḍ-awen neqqar ma neɣleḍ surfet-aɣ. Ma neɣleḍ surfet-aɣ, aẓet-d tamurt taqbaylit tuḥwaǧ arraw-is. Ma neɣleḍ surfet-aɣ, Iqbayliyen atni ttwarfden ɣer lḥebs, atni en grève de faim. Rebɛa n yimdanen en grève de faim. Ahat azekka neɣ slazekka ad yeɣli, ad mmten. Azekka ad ten-nawi ɣef la conscience-nneɣ yimdanen-agi. C'est des pères de famille, c'est des pères de famille. Ma yemmut winna, amek ara tesɛuḍ la conscience ad tsemmiḍ i yiman-ik keččini d aqbayli neɣ d adimukrat algérien, akken semman i yiman-nsen kra? Tawaɣit i d-yezzin tamurt taqbaylit ur tezgil yiwen. Nessawel-awen-id ar une grève générale pour le 10. Sɛut nnif, sɛut nnif, peu importe la tendance politique-inek, xdem-itt i yiman-ik. Ma telliḍ di RCD rekḍen-k, ma telliḍ di lḥirakist rekḍen-k, ma telliḍ di FLN rekḍen-k, akken i telliḍ tettwarkaḍeḍ. Il n'y a que la loi du plus fort. Win yesɛan idrimen tamurt-nni, zgen-tt-id am tfunast igujilen. Agdud, on est tous pareils, on est tous égaux. D Iqbayliyen akk, d tudrin akk i ɣ-ijemɛen, yiwen n lḥif i ɣ-irekben. Ma tebɣam ad tbeddem i tmurt taqbaylit, au nom de la démocratie, s yisem n teqbaylit, atan nekkni nessawel-awen-id, ma iɛǧeb-awen lḥif, iɛǧeb-awen waya, ula i kunwi daɣen ay imeɣnasen i isemman iman-nwen les sympathisants. Ma yella ɣas akka ur teɛṣimim ara daɣen l'appartenance politique-nwen, azekka ayen i d-yeḍran, ad t-nesɛu ɣef la conscience-nneɣ, wa ad nqablet yis arraw-nneɣ azekka, ad nqabel yis arraw-nneɣ azekka. D nekkni i d la génération-nni irekḍen, nessusem. Hataya, yewweḍ-d wass anda ad d-nekker am yiwen urgaz, am yiwet n tmeṭṭut, ad nerẓ azaglu, neɣ ad nessusem, ad nruḥ ad nenger. Ɣur-neɣ i teqqim, walit kunwi. Bɣan ad aɣ-kksen, bɣan ad kksen amezruy n teqbaylit. Ihi ay atmaten, yewwi-d fell-aneɣ, ilaq ad neddukkel nekkni s Leqbayel. Acku ma nwala ass-agi, 16 n imeɣnasen irefden kan, suffɣen-asen un mandat de dépôt. Atnan, meḥsub atnan tmanya, atnan yakan, atnan di lḥebs, tmanya nniḍen atnan di berra, llan niqal sous contrôle judiciaire, mbeɛd sakina, ad ten-awin tura sous mandat de dépôt ula d nitni. Aɣbel-nsen kan, pour seul motif, c'est l'amour de la Kabylie. Xaṭer nnan-d nutni d Iqbayliyen, ḥemmlen taqbaylit, ḥemmlen akal aqbayli. D wagi kan i d aɣbel n udabu amhersan azdayri. Ilaq ad ẓren daɣen i watmaten-nneɣ, ama n ikubar nniḍen n tsertit, d akken adabu-agi amhersan ur ixeddem ara amgarad gar umeɣnas n le MAK, neɣ ameɣnas n le RCD, neɣ ameɣnas n ukabar nniḍen. Adabu amhersan yettwali yal aqbayli d aqbayli kan, yettwali-t c'est un danger imminent, yettwali-t c'est une bombe atomique, yettwali-t c'est une bombe à retardement. Ihi ay atmaten, yewwi-d fell-aneɣ ad neddukel. D tiɣri ara d-greɣ i watmaten-nneɣ, i yimeɣnasen, ama n le RCD, ama n le FFS, ama imussuyen-agi nniḍen, ad sen-d-greɣ tiɣri, ilaq ad neddukel d yiwen uqbayli kan. Ur d-nenni ara yat ad d-tkecmet ar le MAK, ur d-nenni ara yat ad tesɛum les cartes militants du MAK, xaṭi, ur d-nenni ara akka. Nenna-yawen-d kan ilit d Iqbayliyen à la hauteur de la Kabylie, à la hauteur de ce poids. Ma d-yini umdan nekkini d aqbayli. Xaṭer awal-agi nekkini d aqbayli, ay atmaten, mačči d menwala kan ad t-id-yinin, mačči d isem n menwala. Ihi ay atmaten, tiɣri-agi ad tt-id-nger ula i tudrin. Akken teẓram, adabu amhersan azdayri, d'après meḥsub le projet meḥsub colonial i d-wwin seg win Si Boumediene, Si Boumediene, si 2001 taliḍ d asawen, ruḥen hudden tijemmuyaɛ n tudrin, ruḥen hudden tadukli n leɛrac, ruḥen hudden-tt, bɣan ad tt-kksen. Amek i bɣan ad tt-kksen ay atmaten? S les comités de village. Uɣalen rran tijemmuyaɛ-nni, rẓan leɛnaya n tudrin. Bɣan ad aɣ-tt-rẓen, bɣan ad aɣ-tt-mḥun, suffɣen-d l'agrément, ad sḍemɛen, ad sḍemɛen tudrin s 5 imelyan neɣ 4 imelyan, ad sen-inin yaf-d ad txedmem l'agrément, alors que uɣalen c'est des postes avancés n la gendarmerie coloniale algérienne di tudrin. Tajmaɛit-agi n taddart i yellan zik n lḥerma d nnif, i yellan zik d irgazen-nni n tissas, d irgazen-nni n nnif d lḥerma, uɣalen kksen wikad-nni, kksen irgazen-agi, kksen izmawen-agi, uɣalen sbedden-d wid kan i bɣan nutni. Acku ma yella ufan-k d ameɣnas n le MAK, neɣ ufan-k tesseḥbibireḍ ɣef teqbaylit, tesseḥbibireḍ ɣef izerfan n umdan, xaṭi akka agin. L'huissier de justice ur k-yettqbal ara. Ad truḥeḍ ad tɛeddiḍ l'enquête ay iǧadarmiyen ur k-ttqbalen ara. Donc ad tesbedden wikad i bɣan nitni. Donc c'est la plantation, c'est l'implantation a xeddmen, ad ẓẓun les indicateurs di tudrin-nneɣ. D annect akka i aɣ-ifkan tiyita ass-agi di tmurt n Leqbayel. Ihi ma tebɣam ad nebdu si tdukli-nneɣ, lḥaǧa tamezwarut ara nexdem ay atmaten, d tadukli, ad nebdu ad nekkes les agréments-agi, ad nebdu ad nekkes la dépendance-agi, mazal ad ntabeɛ adabu amhersan azzayri, ad d-nerr sser, ad d-nerr lhiba, ad d-nerr tissas i tejmaɛit-nni n taddart i nessen di lewqat n 80, di lewqat n 43, di lewqat n 48, taliḍ d asawen alamma d 2001. Sakin ay atmaten, ad d-nmekti kan d akken ula d gma-tneɣ Lwennas Ḥemzi d Ǧamal Azaim, mazal-iten ar ass-a n wussan di légion du pouvoir algérien, du pouvoir terroriste, i yebɣan ad iklasi le MAK comme organisation terroriste, alors que le seul terroriste, c'est bien le pouvoir algérien, c'est bien le pouvoir génocidaire algérien. Ihi ay atmaten, akken ilaq ad teẓrem d akken Lwennas Ḥemzi, c'est le président de la coordination régionale ouest du MAK. Parce que y a une diffamation, y a une discréditation, i bɣan ad xedmen, bɣan ad t-discréditin, bɣan ad t-rren d ameɣnas kan. Xaṭi, Lwennas Ḥemzi ur yelli ara d ameɣnas kan. Lwennas Ḥemzi, c'est un cadre du MAK. C'est le président de la coordination régionale du MAK. C'est un intellectuel. C'est un meḥsub d amdan i yettuqadaren mliḥ mliḥ, ama di taddart-is, ama di la région-ines di Makuda. D amdan i yesɛan le poids-ines zik di l'université. D amdan i yesɛan azal-ines deg umennuɣ ɣef izerfan n umdan. Ihi ilaq ara t-neklasit ad d-nini kan d ameɣnas kan d wawal, d ayagi kan. Lwennas Ḥemzi d yiwen i inuḍḥen, i yewten ɣef teqbaylit, i yewten ɣef izerfan n umdan s umata. Ihi ay atmaten, ilaq ad nbeddet ɣer tama-nsen, ilaq ad nbeddet ɣer tama n imeɣnasen-agi n le MAK i yellan di tmurt. D tiɣri ad d-greɣ i kunwi akk yellan dagi, d tiɣri daɣen ad d-greɣ i watmaten-nneɣ n ikubar nniḍen. Tanemmirt-nwen. Azul fell-awen, azul fell-akent, tanemmirt a Yugurten, tanemmirt akk i kunti, i kunwi i d-yettarran toujours i teɣri n teqbaylit, kul mi ara ad d-tessiwel. Ass-akini, d acu d aɣ-id-yewwin ass-agi ar umraḥ n Stalingrad? D leḥmala-nneɣ n tmurt taqbaylit. D acu d aɣ-id-yewwin ass-agi ar umraḥ n Stalingrad? D tayet i nebɣa ad nefk i yimeɣnasen d tmeɣnasin i terfed ddula n Lezzayer tarebrabt, ukk i twaculin-nsen, ad sen-nini aql-aɣ da, werǧin ad nsemmeḥ deg-wen. Ay atmaten, a tiyessetmatin, nwala d acu yeḍran ussan-agi iɛeddan, anda 16 imeɣnasen n umussu n ufran iman n tmurt taqbaylit tewwi-ten ddula n Lezzayer tamhersant tarebrabt, tewwi-ten lḥebs. Mebla ma nettu Lwennas Ḥemzi d Ǧamal Azaim, acḥal n lechur-agi i llan di lḥebs. Ur da ten-ḥbisen ara, axaṭer ayen i sen-sbabben d tidet. Ḥebsen-ten axaṭer d imeɣnasen n teqbaylit, ugin kennu, ugin azaglu. Ɣef wayagi i bɣan ad rẓen tamurt taqbaylit, ad rẓen akk wid i da d-yekkren i wakken ad d-yekkes tamurt n Leqbayel di temhersa n tmurt tazzayrit. D ayen i nesɛa les habitudes s ddula-agi n Lezzayer, d iseggasen-agi ɣer deffir. Yal tikkelt mi ara tekker gar-asen i tqacuct n leḥkem, neɣ ad d-awḍent tefranin, toujours ad bɣun ad fken tamurt taqbaylit d asfel. Au pouvoir algérien, ad awen-d-nini, faut savoir que les enjeux-akini, d ayen neẓra-tent acḥal ayagi, ur da tezmirem ara ad aɣ-tkellxem, ur tettkellixem ara aɣref aqbayli. Ilaq ad teẓrem d akken-nni ur nelli ara d iqeddacen n Butefliqa, d Général Tufiq asmi yellan leḥkem, ass-agi werǧin ad nili d iɛewzen n l'armée algérienne, d la marionnette-agi-nsen Tebboune i d as-ssexdamen. Gar nnger akked twaɣit, aqbayli d acu yextar? Yextar taqbaylit-is, yextar tilelli, ulac azaglu, ass-agi-nni werǧin ad aɣ-tawim, amek i s-qqaren, ar nnger i da tebɣam. Neẓra yakk tamurt n Lezzayer tulul-d s ddreɛ, ur zmiren ara ad ddun ma ulac ddreɛ. D'ailleurs, d ayen i la xeddmen à chaque fois, ilaq ad awin tamurt n Leqbayel ar ubaxix, ad aɣ-awin à la violence. Ur nɣelli ara di les pièges-agi nwen. Imi kunwi tesɛam ddreɛ, tetteddum s ddreɛ, Iqbayliyen sɛan tafenṭazit, sɛan talwit. Ayen i iɣelben d ddreɛ, d tilelli, d talwit, d illaɣen i yeččuren d tamusni. Ihi ass-agi ad awen-d-nini d akken-nni amussu n Lmak ad ikemmel amennuɣ-ines s talwit, ad ikemmel amennuɣ-ines s tmusni. Même si tsemma ussan-agi iɛeddan tebɣam ad tklassim le MAK, c'est une organisation terroriste. La question à poser, ur ẓriɣ ara anwi d irebraben. Ma d nekkni neɣ d ddula n Lezzayer i d ay-nɣan 130 d ilemẓi ɣef l'heure d'âge en 2001. D arrac d ibaḥanen, c'est des jeunes, nɣan-ten. Ad d-nernu tayeḍ nniḍen, mačči kan envers Leqbayel, mais même envers le peuple-nsen n Lezzayer. Aṭas i nɣan deg-sen, rnan nɣan l'espoir i wakken ad ddun ar zdat. Ass-agi-nni ma yella anwi d irebraben, d ddula n Lezzayer, d Tebboune, d l'armée, d wid akk i iḥekmen tamurt n Lezzayer i d irebraben. Le MAK, c'est une organisation pacifiste, ad nkemmel akkagi amennuɣ-nneɣ, d amennuɣ i ibedden ɣef tidet. Ihi, jamais ad neɣli di les pièges-agi nwen. Tella yiwet nniḍen, ad nettwali l'acharnement i yellan envers umussu n Lmak tineggura-agi. Ilaq ad nẓer d akken i ddula n Lezzayer bɣan, mačči d Lmak kan i d-qesden, bɣan ad sɣimen tamurt taqbaylit ɣef tecrir, bɣan ad mḥun tamurt iqbayliyen. Ilaq ad nẓer ccɣel-agi-nni. Xedmen-d Lmak gar wallen-nsen, mais il y a un message derrière, bɣan ad mḥun akk iqbayliyen. Ihi, nekkni ad d-nini, aql-aɣ daki ad nkemmel amennuɣ-nneɣ, werǧin ad nerr aḍar ar deffir. Ini-as Lwennas Meɛtub, ini-as imi d-kkreɣ d aqbayli, isem-iw d imenɣi. Ihi, amennuɣ ad t-nkemmel, tebɣam neɣ ur tebɣam ara, amennuɣ-nneɣ d telwit ad ikemmel, u yernu ad nessiweḍ. Yenna-yak Ferḥat Mhenni, win itteddun ɣef tidet yessawaḍ. Ihi amennuɣ n Lmak, ḥala asiweḍ ara yessiweḍ, s yis-wen neɣ bla yis-wen, tamurt taqbaylit ad tawi timunent-ines, u ad tt-tawi s telwit. Ay atmaten, ilaq ad neddukel, axaṭer adabu-agi amhersan, arebrab azzayri, yebɣa ad aɣ-yessenger. Maca, ma neddukel, ma neffeɣ-d d yiwet n tfekka, ma neffeɣ-d d yiwen n wergaz, d yiwet n tmeṭṭut, werǧin zemren ad xedmen lḥaǧa. Alors, ay atmaten, ad ssawleɣ ɣer tdukli. D tadukli i d aɛwin-nneɣ, s wacu ara nkemmel imenɣi-agi, i wakken ur nettnekkar ara. Axaṭer ddula n Lezzayer, adabu n Lezzayer, bɣan ad aɣ-snegren. Ilindi, di Mustɣanem, d ayen akk i d-necfa, d acu yeḍran, yeḍra-d un congrès, un congrès di Mustɣanem, ɛussen fell-as ijadarmiyen, xedmen l'ordre, c'est le projet zéro kabyle. D'ailleurs, atan ttwalit, rran-t en œuvre, bɣan ad snegren Iqbayliyen. Ihi ay atmaten, ilaq ad neddukel, u ilaq ara ad nefk afus gar-aneɣ, même si ahat nemxallaf di tikta, maca tesdukkel-aɣ teqbaylit, tesdukkel-aɣ tmurt, akal aqbayli, ay atmaten, a tiyessetmatin. Ilaq ad nẓer yiwet lḥaǧa, ay atmaten, d akken-nni, nekkni akked tmurt n Lezzayer, ulac d acu d ad-yeggran. En 2001-nni, awal yenna-t-id Mass uselway Ferḥat Mhenni, yenna-yak asmi i d aɣ-kkaten, ssusufen-aɣ, ttergamen-aɣ, nenna-yas tisusaf d aman kan, rregmat d awal kan. Asmi i wwḍen nɣan-aɣ tirwiḥin, ass-nni d asif idammen i d aɣ-iferqen akk tmurt n Lezzayer, ay atmaten. Alors ur ilaq ara ad nettu ayen i iɛeddan ɣef watmaten-nneɣ, ɣef tiyessetmatin-nneɣ. Alors, ass-akini, s nnif akked tfenṭazit ara d-nini, awer d-yas wass anda ad sɣimen tamurt iqbayliyen ɣef tgecrirt, neɣ ad eksterminin iqbayliyen. Ass-agi amennuɣ ad t-nkemmel. Tadukli, ay atmaten, a tiyessetmatin, ilaq le dimanche prochain ad yili un autre rassemblement. J'appelle iqbayliyen, tiqbayliyin anda ma llan, ad d-asen i wakken ad nefk tayet-nneɣ i watmaten-nneɣ, axaṭer tamurt n Leqbayel, ass-agini, à tout moment, izmer ad d-iḍru ubaxix. Alors, ma neddukel, ay atmaten, ad tt-id-nawi, mi ma nebɣa ad aɣ-tawi, ay atmaten. Tanemmirt-nwen, i kunemti, i kunwi ad d-yettarran i teɣri yal tikkelt. Ay Iqbayliyen, a Tiqbayliyin, a wid yeqqaren d acu ara nečč. Ass-a, yella umedya s tidet. Teẓram, di Kurdistan, di tmurt n Lɛiraq, llan di lbaṭel, yeɣli-d fell-asen uzaglu. Yiweḍ almi uselway n tmurt n Lɛiraq, Ṣeddam Ḥusin, yewwet-iten wala s les bombes chimiques s winna. Ass-a, imi bedden, imi zdin tadukli gar-asen, ad wen-ssutreɣ yiwen yiwen akken ma tellam da, wala d Iqbayliyen i ɣ-d-ittwalin di tmurt, ruḥet xedmet di Google, xedmet tiɣremt n Erbil, tamaneɣt n Kurdistan. Ruḥet walit amek i tuɣal. Teẓram? Tuɣal akkenni acku arraw-is ur wwiḍen ara, acku arraw-is zwaren abaɣur n Kurdistan wala aɛebbuḍ-nsen. Ass-a, ma yella nebɣa s tin n tidet, ma yella nebɣa tarwa-nneɣ azekka ad tidir di tugdut, ad teflali tudert-ines, ilaq akken ma nella afus deg ufus, i wakken ad nezdi ar yiwen yiswi, taqbaylit, taqbaylit, taqbaylit. Acku d taqbaylit ara d-yawin tamazɣa d yigduden i swayes tteffren deffir-is kra isertiyen-nneɣ. Ad sen-iniɣ sya srid, asenfar-agi n tmazɣa n yigduden ad yili ala s teqbaylit yejjujgen. Ur tejjujeg ara teqbaylit, tamazɣa n yigduden ad tuɣal d tamazɣa iberwiḍen, akken yenna Muḥya. Ad kfuɣ awal-iw akken nnumeɣ kfuɣ. Seg udrar i ɣ-d-tekka tiɣri, s amennuɣ mebla tikli, s wawal-nneɣ ad nili, ass-a ad yif iḍelli. Imi d abrid n tjaddit i nteddu, ulac, ulac akukru, ur nettruẓu, ur ncennu, taqbaylit-nneɣ ad tseggem ad ternu. Tanemmirt-nwen.